ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯂꯧ ꯎꯏ, ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ, ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯐꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ "ꯕꯤꯖꯣꯏ, ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ "ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ? ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯒꯦ? ꯍꯟꯗꯛꯇꯣ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯃꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯍꯧ ꯉꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯎꯅꯦꯍꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯛꯁꯤꯔꯥ?" "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯪ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯊꯨꯅ ꯐꯒꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯕꯅ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯧꯕꯅꯣ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯏꯪꯊꯖꯔꯦ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 8 ꯇꯝꯂꯦ, ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 4 ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗු ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯆꯟꯅ ꯈꯪꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯞꯇꯥꯃꯨꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯈꯔ ꯏꯪꯊꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯜꯂꯨꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯁꯨ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨ ꯁꯣ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯟꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯜꯂꯛꯄ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯗꯨꯗ ꯄꯣꯊꯥꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯠꯄꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ "ꯗꯗꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ"꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯆꯟ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ? ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ?" "ꯗꯗꯥ, ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ"꯫ "ꯃꯄꯥꯟꯗꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦꯗ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ"꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯃꯤꯟꯅꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯏꯆꯟ, ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯗ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ, ꯁꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ, ꯂꯥꯛꯑꯣ"꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ "ꯍꯣꯏ ꯗꯗꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯣꯟ ꯆꯩꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫
Dada ngasai nupi do ada aikoi ki konthongi poron chei sida phamduna leire boinau makhota pairam bu udu phat thadaraga leiduni yeng thorak pada konthong lomda karisu leibu ukhidi ijan kaisu leite da boinau magi thabak tu amuk suba hawi ngahaki matungda mama papa su yorakle makhoina yalakpa sing du sangoi du da thamkhre thadoi sianchilaktuna mama da ngasai mana ukhibadu tamki Santi singarap tawduna masabu siyaset konsen jaki bema kaisu leite da nangi baham na oirani da haiduna masabu themjan piri numidang oiraktuna Santi sakum da jangduna sak thongli loliba maning thongdu matanta tabna hanglaki Santi karigino khanduna thongdu thingjinge tawbada thongdu gi mapanda masamana isang sangba nupi ema nungsina homlakpada masam singdu phara haiduna leptuna leiribadu ure Santi khangboy pakatboy tawduna laurakhi Bijoy magi nupina laurakpadu taraga chakhumda chanselakhi Santi di pakat man khibana masado niklaga chakhumda da gyan men amata tadana leramkhi ngasai mana halakpada masa nupina tam khiba pawduna maram oiraga Santi du hena ki khibani makhoi ingkol nungda thokriba thodok tuna lamdrabadi Santi adumaina hena pakat pa forum loidabani Bijoy magi nupina tawramli pa mongda angak pa phauki kari tawrabano hangbada Santi pakat khibana pawdu pakhek tamthokpa ngamdre ngahak leraga Santi na magi nipada maningthong mapanda masam sangbe nupi ama leptuna leirambadu tamle Bijoy thajabadi ngamlamdi adubu thaudok ama thokhibana chengnarapti tawki masa ani dusu sakhumda chansilaki makhoi punna laiminaduna sak thongbadu loisilaga punna saminare sak saba loiramdai tuda thadoi imung lamyai tuda mi ama satkhibagi mami ama taribadu ukhi thadoi pakana khanglau laurakhi thadoina laurakpadu da Santi di swai laukhiduna matu sumkhre Bijoy masana pida onsenduna bema kaidawragi sabo baba ngasai kon hongda leikhiba nupidu imungda chatuna leire Bijoy phuk hawgatuna imungda thoraktuna yenglare adubu kari mata leitabadu da amuk changlaktuna kaisu leiteda ki ganuda baba leiri sidi haiduna masabu themjanbire saksa baloina duna masa ani du lerik nehak pahnaba Bijoy masa ani ge manakta leiri Santi su ngasai ki hibaduna maram oiraga magi ni pa amadi masa singi manakta leiri khangawdana yum thakta git namduna satpa horakhi makholuda makhoi punamak amana amada yengnaduna wa mata ngangnaduna leinakhi ahanbada tapna chatlambadagi khangkan kanna chenbadongna makholu kan khalakhi ngahaki tungda laimaida padrak launa karigumba ama musuk muna taselakhi thadoi ki khibuna mamada kolaga kappa horakhi Santi su masabu siaset konsenduna mamit uisenduna leikre Bijoy ga boinau kadi amubadu da munna yengli taraki ba amubadu laimai de tapna hawgalakhi masamduna mamai du kupsili thawa isa sada bagi mawongda imung lamyai du da katu karan chatuna leikre thadoi di yamna pakhanna adum kaple boinau su mabagi makutta kanna paijari Bijoy tapham khangdana leirambani adubu magi nupi amadi masa singna kibadu uraga mathwai du yamna nungai khidre Bijoy mathana khalai ai mak leina ai gi nupi amadi isa singbu asuk thina kibasidi ai hinglobagi artha thoktre khanki masu kirambani adubu masa nupi na niktuna kaplibadu uraga mathawna ama khanglak lakhiduna thongjiman mathakta laigi kangjai ama thamlibadu sanction gituna tapai duna ibagi boinau nang namaga nachanga senaramu hairamlaga kangjai du pai duna nupi du tamna senselakle nupi du kangjai du ubada ki duna sen bahorakhi Bijoy na su kari gi selibano nang haiduna lamyai da tanare nupi du yungi khangenda phan songhat kre
ꯕꯤꯖꯣꯏꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯖꯩꯗꯨ ꯈꯪꯂꯪ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯤꯕ ꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯙꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯂꯪꯈꯠꯈꯤꯕ ꯀꯥꯡꯖꯩꯗꯨ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯖꯩꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯅꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯕꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯟꯅ ꯂꯟꯅ ꯇꯥꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯥꯡꯖꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝ ꯁꯤꯡꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯀꯥꯡꯖꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯩ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯀꯥꯡꯖꯩꯗꯨ ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯤꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯒꯗꯧꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯪꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯈꯔ ꯐꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯤꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯄ ꯑꯃ ꯙꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯕ ꯐꯦꯔꯦ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅꯕ ꯐꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯗꯨ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯕꯨꯟ ꯆꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯁꯪꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯪꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯁꯪꯕꯤꯅꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄꯗꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯥꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯗꯨꯡ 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 ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫
तुमिना ngahak laikhiba tanjadu da chaktu parap santina thongduna mayam du pijari mayam du su mangol da legadawdu akiba phawbadagi imungi lamyai du da mayam punna leiminare Bijoy magi nupi amadi masa sing ka amada pulap ahing duma nongan ba ngaina ba lenminari Bijoy makuta ngarang mana pai ba lai ki kangjai du song tha dana pai du na leiri ngahak leraga ingkhol nungdu da teng tha du na kapagi khonjel ama tarakhi mayam du swai lauduna amana da yengnaki wadi maset ama phau ba ngangnaki di asom na su amuk tarakhi aigi thawai da di kanbiu aibu kanbiu haiba khonjel du na pumnin nin badung na tauri ngahak leraga khonjel du ta khidre tumina laikre ngahak tumina laikre khalu bani adubu mamang thongjau du git namlaki aibu kanbiu hairam laga yum thakta amuk chalakle ngarang tawkhiba mawong du khanglabana Bijoy phuk haugatuna kangjai du pairaga lamyai da chap lepkhre magi nupi amasung masa anisu magi tungda lepli laikai gi al singtu di ki khibana phamli badudagi haugat pa phawba ngamna khidre ngahak leraga di yum thaktagi phan chong khiduna yum gi churi du lawa makhol ama tarki Bijoy swar sang na hontok sakhi ahing duma yamna wana mayam do lenki nong hek ngan baga Bijoy ahan khara thanam laba matungda ahan amaga loinana mai ba thi ba thorakle ahal duga loinana Bijoy koichat chatuna atama du thengnaba ngamba mai ba thirakhi thengnaba ahalaman singda paw lauduna makoi ani du asum lakpana arapa mafam amada ahan oiraba mai ba aphawba ma lei tabadagi makoi ani warabasu wana satuna mai badu da makoi gi awabadu kokpina ba haijaki mai baduna yabiaraktuna lakminaki makoina yum yorakpadadi numidang wairam oisilakle ahanduga Bijoy gadi saksu satri bani ahing su tumhauda baduna chokthabana masadu loire pothaba tawduna mai bana hairiba polam punama langjare numit hek tasilakpaga mai badu thinthaba tawduna polam chingdu sumangda thamduna atama adu kawwa horakle makhoi mayam du mangolu da pulap phamduna kari tholakadabano khanduna leinakre mai baduna atama du kawrakpaduda ingkhol akoi badu suru naiduna kanna sianba horki konhong maya da hauri bahino pambidu soro launa nikpa horki adudagi kanna mukablaki kablam badu khangtu tokhibadagi mai badugi mamangda masamana adu phara hairaduna saplepki adudagi khangpik pikshin khiduna mangkhirami ngihak leraga mai badu tapna hawalaktuna hairakhi mayam wabiraganu aina asiba thawai du iswar ki manakta thajakre wafam nu tabada mayam du haraunaki lamlapuna hankhibada khudong charoidabana mai badu su ahing duma imong du da lekle numidang da karisu tawkhidre mai basu leiraba makhol su tadrabana mayam du ngasidi tumba khara yajare nongalaga mai bada dakhina katsare madugi tungda mai bada mayumda hanki khungangi ahan singdo su mayumda hanakre Bijoy magi nupi amadi masa ani ka loinana mangol leptuna mayamna chanakhi badu yengduna leijauki matanga swaida wari si loisinjare anawa wari amada mayamga punna amuk thengna minarasi